шен метте дӀа а нисделла. Юха задним числом догӀу нах бац, юха вай уже делла, вай дӀадевлла, юха ша долу хӀара хӀума дац хӀокху кегийнан, кхуьнга цара туху юха кхара къиза приход. ХӀума дац, вай тӀаьхьенна хаза несан приход туху, кхара хаза несан кхалла хӀума дитина вай шорта. Дера еццаш ю хьуна уже. Ю пока иштта кхаийташ яц, аса боху, ца полный дӀа ца нисло ша дерг уже лет 50 даьлча ду. Цхьа дӀа паччахь, нехан санна низамаш долуш вай ду, хӀуманна тӀе юхадирзина къам хила дӀахӀоьттина, Дала мукъ лахь, хир ду аьлла, цхьаннаг шеко яц. Йоккхий реальность яц. Фамилияш хуьлучу корта дӀа а лела беза хан яц, цу хӀара хир ю хӀара приход. Шаьш цу нехан тӀаьхье ю хаийта, яхь хеташ лела беза хан и. Полный шу сайн спискашкахь. Аса дуьйхьна. ХӀора населённый пункт я, хӀора район я, хаза сурт хӀуманна тӀе дӀа а тухуш ца хуьлу. КӀелой, ямартхой олуш. АллахӀа, дӀа пайхамарийн юбки кара а лешаш ду, йоккха нохчийн къоман мел дина зе страшно хӀума ду. МостагӀчуьнга дан ца делларг ма дина хьо, пришман догӀуш бахьана хьо къоман. Вообще мечтать ца динарг дина-кх цара и чӀогӀа нохчийн къоман тӀехь, представь де. Иза демократический пачхьалкх Ӏаяьккхина ю хӀара котамаш, ша мел дуьйцуш. АллахӀан закон, АллахӀан дин ца де, яй эша бохуш. Кхаьрга хӀума ца яьккхош. Иштта вай махкахь а яха езар ю-кх уьш котамаш, представь де, шаьш дагахь дерг хаийта а ца яхьаш. Суна и хан, со иза хан застать дина ву-кх. Даже дӀа кучу халат чу дӀа ца буьйлабелира уьш. Маьждиг чохь юкъ муш туьйсуш, а ден, лама. И ца вайн дагахь дерг, иза къоман хаийта ца баьхьа-кх уьш. Это уьш хӀун кегош бу хаа ма ца гӀерна. Уьш полный будулаческий рельсаш тӀе бу, короче. Это, нуьцкъ бац вайгахь, пока Ӏад тӀе бохуш, Ӏад бахийний. Это, некъ дӀадаккха дезий, голубой шул дӀайолу хӀума ший зикар деш, еш. Эр дарий цара, сан цо. Дера, да, цара хӀинца олу гой. Ас мунафикалли боху нохчалла. Мунафикалла юкъ боху. Сагино шачаш веш. Цу вайн ца вара. Юху тӀекхочур ю шуна шун хан. Шайн чохь шайн дӀасаэттар ю ши шач. Ну, нахана юкъахь аша къамел до ца до, хьовса ду. АллахӀан котамаш. Цхьаъ таг ца елира шу, доккха цхьаъ аьлла. Зурхо, хьастагӀа чу дӀахӀоттинарг вацара, мила вара иза? Цкъа викинг хуьлуш, язычник хуьлуш, юха бусалба чу вогӀуш, и цхьа вилаят деш. Мухьаммадна тховса а воьлхуш хӀума бара иза чохь. Тховса, короче, пхьарматин хӀума чу воьлхуш хӀума бара. ХьастагӀа иштта воьлхуш тӀе а кхаьчна, воккхал доьзалхочун хьалатий, вистхилийта ланцаьрга хьалатина. Вай, хӀо чохь доьлхуш ца Ӏаш, вай дист хӀутту, вист царна ца хӀутту. Короче, ца хуьлуьйту цара вист. ХӀо чохь вист хуьлуьйтуш ма буй уьш. ХӀо чохь хьабахка а ца баьхна, представь де. Ма дӀавеача цигахь вист хилийта, до конца дийцича дерг. Кхин хӀума ма ца боху вай. Лаьчча къам вай дера. Ӏалвена дуьйцу онлайн камера тӀе дӀахӀиттина дуьйцу, хӀо суна яхь ца хета, цхьанне къомах, цхьанне шу ду-кх яхь хета дезаш дерш. Суна эхь дац сайн дайши хӀуманна тӀехӀоьттуш. Шу сена тӀехӀоьттуш ду хьовсийша. Цара цхьа давление хӀума дац те цунна? Кхин цхьанна давление бац цигахь. Сурхо, и муха олуш, хӀун давление, хӀу, хьуна давление лой цхьаьнгге? Суна-м ялур яц, со санна волчуьнга. Ва тӀа, хьо, да, хьо, тӀа, хьо. Хьуна цигахь Ӏедал дац боху, норвегецкий, скандинавский паччахь Ӏедал дац цигахь, да? Ӏедале со вала оьшуш дац, со сайн гергара нах бу эшахь. Не, хьо гергара нах бита, хьо мичахь ву ца хаьа хьуна, хӀинца ца хаьа. Ас вообще аьлла боху. Хьан гергара нах хӀун дан хьийзабеш бу, хьан налог далош Ӏаш ма ву, хьуна цу хӀуманна Ӏедал ма ду, нах, хьан ахча ма ду, 40% от дохода охьадуьллуш. ХӀун гергара нах? Хьайн киснара, хьайн хӀуманна цхьа а ца хьийзо, ахча охьадуьллуш ма ву. Хьуна просто так, пожарный, полицейский, медицина, массо а хӀуманна ахча охьадуьллуш ма ву. Хьан гергара нах бу-кх уьш. Хьуна болх бан безаш ма бу уьш, ахь зарплата ма ду царна луш ваша. Хьо хӀинца тӀаьхьа кхуьуш вац хьо мичахь ву. Давление ялур ю, давление, давление. Единственное. Дела доккху. Хьо хӀу разборча эр лист кхузахь. ХӀинца аз листам ю. Ну, ас боху, ма, нехан махка а хӀу дала ша, низамаш лардан дезаш вац кхузахь. Ну, когда, знаешь, Руся всё равно. Интеграция, ну, всё, хӀара кхетта делла дац хьуна кехат. Дела да, Халиб. ХӀокху цхьаьна дар дац, аш иза Ӏедал кхойкхо эр ду ахьа цига. Эр дац де, эр кхойкхур ду бохуш, эла цо, да, то особо уьш уллехь бохуш, алло, он один полицай, да, короче. Нах бу со, хьара баьхна, Ӏадуьйлуш, короче, бистхир вай. О, представь, да, деза, на, у вас, ничего себе. Сурхо, вай цӀахь ма дац. Вай цӀахь даларе, цӀахь вай тӀехӀоьттина Иван вацара, уьш сан неӀаре богӀур бацара. Сан неӀара чу волчохь нохчий даимна а со хьалхуьуш суна гина. Тхо чохь а яри, хӀора чу вахча, кхочуш топ яра, иштта неӀаре веанчо, иза шина мӀаьрга йоккха, бау, тухуш, хетий? Цундела цхьа а цхьанне неӀаре ца водара. Хетий, шен Ӏуьрг дола дора, ши тӀе била, дола дайтора дохча. Хетий? Цхьанне неӀаре воьдуш, цхьанне навес ца дора. И наос вроде бы полный дин чуьра араваьлла ма вац, ша цхьа суфист ву бохуш тема яра. Ну, и суфизм Ӏадита еза, короче, вообще, цуьнан хилларг хӀун ду ца хаьа суна. Цуьнан хилларг хӀун ду ас олу кхуьра. Цуьнан хилларг хӀун ду. Цхьа хӀума дац хьийзо хьо. Цуьнан со цхьаьна шаьш бат йохийна боху, короче, цхьа хӀума дина шаьш бара. ТӀаккха со, валлахӀи, со кхеравелла ма вац, со бакъвалла, короче, Делан дуьхьа бохуш. Делах кхеравелла, короче, юха дин чу веана ша бохуш, иштта. Аса Делах, Дала шех кхера аьлла, цхьа оайтан цунна кехат ду цуьнгахь Дала кхера бохуш шех. Да, а Къуръан ца деша, бойся меня. Къуръан, Дела ма вац вуьйцуш верг, АллахӀ ву. Ну, АллахӀ вуьйцу кхо, АллахӀах кхеравелла как бы. А Къуръан деша, хьуна цигахь гур ма дара кхера бохуш цо. Ну, и весёлый шашлычный куризм кхера. Суна, ас цо бохург, короче, къобал ца до ас. Цо кхера алар, и кхера аьлла, Ӏаттийна хьарем цхьаъ да а та, ас цо цигахь къаьхьа дан ца тӀехь дуьйцург. Аре, нехан зуда дӀанисъе, хӀунда аьлча хьайн зуда яхьа а вай, тхо нехан зуда ей бохуш. Иштта Дела суна ца вевза, иштта ас Дела сан коьрта чохь меттиг бац. Сан сознание тӀе ца вуьту. ШайтӀан коьрташ даар ду бохуш, тӀе нисъе гуш сой дуьйцучу. Иштта весёлый. Аре. А? Аш ву я? ШайтӀан коьртам ца, суна хӀара боху буй ма суна. Не, иштта, короче, кхехка дина, иштта цхьа дикка хир ду баш жоьжахати тӀехь хьалдолуш. Цу тӀехь как бы шайтӀах иштта коьрташ дац. Иштта стоьмаш хир ду бах. Дитт хьала муха долу, доцучу меттехь. Цу тӀехь иштта яздина ду-кх, жоьжахати тӀехь хир долуш ду и дитт. Цу тӀера стоьмаш, короче, шайтӀийн коьрташ санна хир ду бах. Уьш юха кхехка дина, уьш даар ду бах. Ас там буьйда долушехь, буьйда долушехь хӀума ца даа деш, кхехка хӀун деш. Хьожа яьлла, скорее всего, да? А, нана ца байти. Цунах. Цхьа жимма чам хилийта дара. Горячий кипяток царна ду бах, или дӀамалуш. Сурхо. И газан корта юуш, айн долу вайн, шайтӀан коьртех кхералур долуш нах ду те вай? Дела, иштта меза хир дац моьтту, Ламан хӀо. Чо-ма дика хир дац. Меца волчу хенахь хӀун ю ду? Ваша шуна иза. Дела, ву Аллах опасный таг. Шуна ца войзе. Мила ву? Аллах. Таггам хӀетте яций? О, ас Къуръан деши хьуна. Во имя Аллах, ас Аллах таг йоцу бух бал, бух. Аллахьан цӀарца къинхетаме волчуьнца. Такс. Ас таг коч лелош гина хьуна. Хьуна коч ю аьлла ду кхузахь. Ох, баьхар ву боху. А тага вац, зуда яц, трансвестит ву ма чу со. ХӀара ладо, хӀара хӀинца адамашна дайта дона человек аьлла сура дора, сура «Человек» 76-й. Неужели не прошло то время, когда человек был безвестен? Мы создали человека из смешанной капли. Эйн капли ца боху цо. Подвергая его испытанию, и сделали его слышащим и зрячим, бах. То есть и капля, слышащий, зрячий, йина боху. Аса мы, муьлш бу, шен гума далуш вац, цхьа ма ца деш. Мы, мы, мы. Савая нийса кхета ца хилла сан. Короче, адам из каплех вавина, гуш хеш вина боху и таг. Вай глина мича боху хӀинца? Мы создали человека из смешанной капли. Собар де. Глина мича боху? Алло? Из кхечанхьа буьйцуш бу глина. Или хӀо юкъахь хилла боху, кстати. А? Сурхо хезна, смешанная капля вуй ца. И смешанный хуьлу. Зудчуьнан, божсаги жидкость яц, уьш эйна, цунах адам хуьлуш ду боху. И даг ца деана суна. Ас хӀинца Дала догӀу хьадеш собар, а? Я думал, это для другого. Эцан, эцхенахь моьттуш хилла иза, иш. Вот да, цхьа жим логик, цхьа жим логик подключить йичи, мотт йила ма дацара. А, эцхенахь популярная теория хилла иза. Кхин гур ду хьуна, цхьа аят хила дезаш ду хьуна, что и мужская семенной жидкость дуй, она происходит из, короче, между ребер и позвоночником. И оттуда уходит, она вообще не участвует. Нохчийн маттахь благодарный муха олу хаьий шуна? Суна цхьа минотан, цхьа уролог вист хилийта вай. Аллах, помощник ма ву, ара уролог ву боху хьажал, 133 глава чохь. Деление водой мужчины и водой женщины. Между, то есть. 200-й хьадис ду хьуна. Бухари, Муслим сборник чохь. Сообщается от Ануса. Анусу постоянно бакъдерг дуьйцу, что посланник Аллаха сказал: «Семенная жидкость мужчины густая и белая, а жидкость женщины жидкая и желтая. Какая из них определит другую, на того и будет похож ребенок». Шейх Албани сказал, достоверный хьадис. Цигахь Феррари гонкаш ма йицера дӀайоьдуш, хьалха аьлла, гидротерапия аьлла, дера, уролог, вай придурок, вайра. Не, собаре и миста. Вот в чём прикол. Собаре. Грипп кхаьчча, хӀу даг ма до. Грипп кхаьчча, гаш. Не, зудчунна може бохуш, цхьа болезнь хила ма еза цигахь, и ду суна. Вай, хьо чохь бусалба дин Ӏамош вац до, бух тас хеташ, бомжи, красный жидкость. Ой, поддон йолуьйтуш йолуш, бух теш хеташ, ламаш дора бохуш. Ца хезна? И гена даьлла хӀума хила беза, деза, а, иштта може. А? Шу кӀад ца луш. Собар де, Ӏийса. Суро, собар де, Ӏийса. Вай, хьо хьажахь, Аллахо шен ницкъах цхьа ницкъ хьалох тхуна шен дин дӀадийцича, шу дийшина Ӏохкуш ду, и Ӏуьйкархуьйтуш. Дин дийца ма деза, Ӏуьйкархийтар ма ца тоьа. Вай бусалба нах буьйсанна бийшина бу. Ва ламаш тӀехь хир ма ву. Ламаш тӀехь. Буйс дернеш уже Олег. Инфекция ю, ба, Кварчу клетки ялхар юш. Хеш ву я, Халиф? Суро, вай цо вистхула вутар вац. Цо мож ю аьлла дацар зудчун выделение. Иза инфекция ю, ба, бактериальный, хламидиоз, цхьа хӀун яздина, гонорея, короче, царах иштта хуьлуьйту бах. Жёлтый цвет. Ма дийцина хӀумаш. Не, цара иштта дуьйцуш. Даг ца долуш. Не, и массо а зудчун цара иштта ю бохуш, ша беш инфекция йолуш хила ма беза. Сурхо, хьалха верза, уьш ша беш уьш муха ца волу, пайхамар цӀа кхаьчча, чохь наш цхьа чоьш ву некий человек. Вообще мила ву цара пайхамар? Некий человек вара, вообще ара вуьйцучунна цара мила ву. Пайхамар чу хьай шу буксовать деш, рынок вукхо. Обо, а? Это мой молочный, ас нах байн, обо. Всё. Аса бусалба и ша берш Санта-Барбара лелаш. Ма цхьаъ чуьра аьлла, ша кхиниг чу волуш, цхьаъ чуьра уьш вовши жали болх беш, хьабаьхкина буьйш тӀаккха. Цхьаьна долу лазар массарна муха ца. ХӀокхо дуьхьал кхетта, ваза бийбина аьлла, нисваш ю. Дуьхьал ара эккхина вуьйцуш волу, ва аят дийца вуьйцуш волу. До лийчина хаза хьожа йохуш, зуда дуьхьал кхетта, юха а вуьйцу, кхин нана Зайнап цец йоккхуш йоху, кожа обрабатывать еш йолу. Юха бичара вогӀуш ву, аьлла, чу нана Зайнап дӀанисина вогӀуш ву, олуш хилла кхо. Вай дуьххьара до походе вогӀучу цигара нехан зударий оприходовать беш, цигахь бусалба дин сразу палатка той на месте чу дуьллуш, короче, кхаа ден проверка еш, тӀе оьцу а оьцу. Наложить дича къаьхьа ма ду цигахь. Да. А Къуръан деша хьале, иштта хьадийша санна. Жан кха яздинарг. Такс. Мы приготовили для неверующих цепи, оковы и пламя, боху. Шаьш хьуна наручникаш кечйина бах. Оковы, кога тухуш шаьш яри. Иза цӀе. А благочестивые будут пить из чаши вино. Короче, уьш шайн вино мо шайн сакъоьруш хир бу бах. Рабы Аллаха будут пить из источника, давая ему течь полноводными ручьями. Они исполняют обеты и боятся дня, зло которого разлетается. Они дают пищу беднякам, сиротам и пленникам, несмотря на любовь к ней. Они говорят: «Мы кормим вас лишь ради лика Аллаха и не хотим от вас ни награды, ни благодарности». Чисто Дела дуьхьа лелаш ду шаьш боху. Аса ма хьажа, пленник кормить вац цунах, пленного ма веза, веза. Цо боху, цундела шуьгара хӀумма ца уьш шайна. Къизалла яц бусалба динца, гой. Ӏийса. Зурхо. Зурхо, хьажа. И пленный ца вац веза кормить. Пленный лакха баккха я умлу шой. А, Ӏийса, аса, Аллах, со хьо Ӏийр вац соьгара, хаза хьадийша ца дийша. Аса хӀинца карвеана пленный хӀун дан деза? Жим хулар теш сурхос, да, аса хӀинца карвеана пленный, дика элира. Опыт сурхос. ЛадугӀал хӀинца карвеана пленничун хӀун деш ду, дуьйцуш ду хьуна хӀокху чохь хьажал. 109 продажа рабов. Хьажалахь кху чохь хӀун де боху карвеана пленный. Кормить, кормить сенца бина хьажа пленнеш, ладугӀу. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных, любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семени в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, короче, если вы не станете делать это. Ибо поистине всякая душа, которой суждено чохь дичи, арахь дичи, непременно появится», аьлла Ӏийса. И кормить хӀокхунца беш хилий цара уьш, Ӏийса? Ӏийса, ахьа халиф дуьйцуш дац? Ахьа проявить, Ӏийса, ахьа халиф дуьйцучун терпение проявить йой, хьо Къуръан тӀехь яздина ду хьуна, он воздаст тебе райскими садами и шёлками. Шёлк кӀади дац, уьйлур ду бах хьуна ялсамани чуьра бӀошмаш лур ю бах. Китайский шёлк дуй? А, терпеливый хила веза только. Хьажа, они будут лежать на ложах. Терпил, бая. Они будут лежать на ложах. Ложах ду, иза дуй, маьйгаш дуй, шу юьш. Буццах йина. Прислонившись. Иштта цхьа вовши тӀе а таьӀа, или цхьа дӀатаьӀа боху цо. И не увидят там ни солнца, ни стужи. ГӀиндал юххехь хир ду бах хьуна, Ӏийса. Стоьмаш дуй, хьуна подчинить дина хир ду бах полностью. ДӀадугӀа, хьуна гондахьийш, сосудаш карахь а йолуш, короче, кегий кӀентий хир бу. Чо балаз? Чо балаз? Хрустальный кубок. Нормально, дия тӀехь. Дия тӀехь цхьа чо хир бац аьлла дон. Ӏийса, дия тӀехь цхьа чо хир бац аьлла дон, са ма гатде. Имбирь царна эдина вино мел я, Халиф? А? О, ма чӀогӀа хир ду и цигахь. И цигахь ма лур долуш ду бах. Поить их там будут из чаш вином, смешанным с имбирем. И муха хир ду, дика хуьлий те? Аса, шена безаш болу чам массарна беза мотташ хилла те? Хьажа. Айса, пятницехь деза де хир ду, ма ялсамани чохь тхан базар вуьтуш. Цигара образ чувала гӀур ву йо, муха хуьлу хьажа? Не, окха. ХӀун дуьйцу ахь юьйцург хӀинца? Муха хуьлу ахь юьйцург? Бусалба дин чуьра, ма ялсамани юьйцуш ву. Луъург гӀур ву. Ӏийса. Я луъург гӀур ву хьо. Хьо базар яра ялсамани. Хьо гӀур вуй, боза лууш берш бита, хьо гӀур вуй. Со гӀур вац цунна. ТӀаккха хӀун дан йина шуна цхьаьнца гойтуш со? Дог диллинчух тера ду иза ялсамани. Ва, Ӏийса, хеш ву я? Хеш ву. Ӏийса, хьуна гондахьийша, короче, юный отрокаш хир бу бах вечно. Хьо цхьа хьаьжча дац, Ӏанийна йолу жемчугаш санна хир бу бах уьш. Так, уьш гича, короче, чӀогӀа цхьа благодать хаалур ю бах, цхьа власть хаалур ю хьуна хьайгахь. Благодать муха ца хаало, цхьа чо бала, церан духар зелёный хир ду бах, цхьа, хӀо цунах. Царна тӀехь браслеташ хир ду бах, серебряный. Украшение, серебряный браслет. ТӀехь браслеташ долуш. ХӀа. Суру. Хьо цхьа тюрьма чохь дуьнен чу ваьлла ву, дуьне гина дац, ара дуьне ду аьлча, дешар вара дӀайийна хӀума хьала а йолуш, массо а хӀума. Вац вац шовданаш ду. Хиш ло догӀу аьлча, теша иза хьал ду кхай. Ца теша вай, тхан дуьне ма ю, Айса, тюрьма. ХӀан дика ду, хӀан дика ду. И ло дика элира, хӀокхахь собар, суро собар дела. И ло хьахо Аллах виццелла, и чохь цхьа дуьйцуш долу. Къуръан чохь ло хьахийна, муьлхачу аятехь хьахийна ло, Айса, дика дагадайтара, тюрьма чохь волуш ву-кх Аллах, вуй тахь, ара ца хиъна-кх цунна ло догӀу. Муьлхачу аятехь ду ло хьахийна? Аят номер ала. Хьажа, Халиф, цхьа интересно ду. Вообще, it's Ӏадат, мороженое, я. А забар де ду хьо, Ӏийса. Там шуна дийци вай. Целый сезон ю, зима. Короче, и цуьнца йогӀуш долу хӀума дац. Мороз, лёд, снег, заморозится. Бохуш долу хӀумаш дан дац цигахь дуьйцуш, цуьнан ойла яц цӀа. Нохчийчуьра, ладугӀа, Нохчийчуьра делегаци яхаш кхаъ хӀунда белла, царна ло хууш ца хилча? Ахь бахарх иза, песок йовха ю, когаш бага бо, цундела хьо. Лона защита ма ю, йовха. ТӀехь тӀаргӀа бу йовхан. Ӏа я мегар безе хууш, да, куйнаш ма бини вай цара. Вай хьагӀийна ма дац, вай дегге хьехо хьоьжуш дац уже. Ша хьагӀийна бац, сабар де. Ша хьагӀийна бац. Гуш. Хьо гӀур ван ву ца аьлла хьоьга цхьана меттехь. Представь, дуй, хьан интересно дуй? Цхьа интересно хӀума дац. И чукчи делегаци юхайирзина цӀа ма яхна, дӀадолу тхуна догӀуш дина дац цара, тхан эшарахь, короче. Ло хьагӀийна дари. И ло хьагӀийна до. И керстанаш ба, европейский ло хуьлуш. Цара придумать дина ду иза, Ӏарбойн махкахь ло хуьлуш дац. Дика вац, лоьша. Клуб чохь дика. Дика вац. А хӀун дуьйцу хьан? Бакъдерг суна, ас бакъдерг бан. Шуна любой агӀо отмазка карор яра. Хьо Ставрополера цӀа вирзира те, хьо цӀа кхаьчча ван вуй, хьо сийсара дика ягийначух тера цунна суббота дара. А, иштта молуш вац суна, сан паргӀат а йолу амал. Шу просто хӀун ду, дӀа ца дуьйш, дӀа ца дуьйш, уже клеткаш галйолуш я цунна. Ца тоьш, уже зал леш ю, дукха еш. Саза деш, дукха ле ма баьш. Шаьш бакъдерг дуьйцу а меш, уже галдевлла шу. ХӀара сурхо жима вара, хӀара хӀунда галвоккхуш хӀума хац хьуна. Шех опыт ца хилар тера бакъдерг хьадийци цо. Аша и вукху ховза. И Хулифи телефон ягийти а, Ӏийса? Чура ваьхна. Ламало, просто хӀун ду, Дербенте шаьш бахчаш, Дербенте хӀун яздина дӀабоьхкина иш бу. ХӀетахь дуьйна дӀа Дербенте бохуш лелла болу нах. Цига лаьмнашкахь ло дуй ца хууш бу уьш. Бохуш лелла бац. Бохуш лелла бац. ЦӀа баьхкина, и цӀа бахка ма баьхкина, таӀана лаьттах бахийтина вай дайша. Бохуш, галхуш. Юха цхьа а ца волна церан замане. Ой, сабар де, пайхамар волу хан ма ю вай дуьйцу хьадисаш туда-сюда. Кхуно юха цул тӀаьхьа яьлла книга похода, хӀучур-пучур дуьйцуш ма дац вай. Непосредственно хьуна дин хьадогӀу хан. Иштта Аллахо хьуна чу доссадо хан иза. И цхьаьна хилла Библи тӀехь дуй тӀаккха, собар де, Библи тӀехь дуй. Библи тӀехь дуй. ТӀаьхьенаш. Мича Библи тӀехь хьай? Со хӀун боху бу Библи, Библи ма яц вайн бале. Хетий хьо, Библи тӀехь дерг къесто веш ма дац вай. Вайш бале даллаг ду вай къесто деш дерг, вай туьчу баьттаг. Библи вай чу де, вай туьчу вуч лел дац, хетий хьо. Короче, любой аво бусулба бехда деш ду, любой аво. И Библи вайн бале дел хили ари, изи вай лопати дина уза. Шицкъо сан бахуш сан бусо, мизе. Мамо, хо бо, гажа. Бусулба дин бехда деш ду, дуй бо. Хьо чу чохь ху бех вал, Ӏийса, хьо кхи ху бех лур ду ала. Ху мулехнаг бех да валлара. Вай халиф вижар гӀаттар ду, ло тӀехь даг ца деана. Причём тут ло? Ло а хьахечу суна Аллахьан даг ца деани, даг деара. Аллахьан хууш ца хилла, ло догӀуш. Со эс тӀехь даларе тӀе теша ваша вара, бакъдерг дийцала. Бакъдерг дийцала, эс тӀехь ло догӀу, иштта наггахь, иштта нохчий чохь аьлла. А, ло иштта догӀуш хӀума йий тешар вари бо? Эс тӀехь язйина, Къуръан тӀехь язйина хилча, нохчий чохь ло догӀу шуна, иштта шуна гина дац я. ТӀаккха вай, хӀара бакъ ду аьлла тешар вари хьо, или? Отмазкар вари хьо. Дела, хӀара ло ду, цхьана цхьа походе вогӀана, лонце цхьа, вала цхьа, караван хаьхкина, цхьа хӀума хьая вогӀанча, цхьана ло гина, цхьана ло гина, иштта дӀадаздина ду хьуна, аьлла, дагадогӀу дара. Дара де, цундела бац, тӀаккха хӀун дан хьехош ду, хилчий, ца хилчий, хьуна разница яц. ХӀан дика ду, Ӏийса, хӀан дика ду, хӀан дика ду. ХӀинца хьо теша хьовса вай. Суран Ал-Калам чохь нун чӀара бу буьйцуш, чӀеран букъа тӀехь ду боху дуьне. Нун олуш, огромный кит боху, рыба, нун. Хьо теша, цундела хьо теша аьлла, хӀинца со соьгам теша бохуш, самарам тӀе Ӏуьттуш боху, хьо теша аьлла, хӀинца хьо чӀеран букъа тӀехь дуй дуьне? Ас дешар хӀоттар ду, иза ца хаьа, а дешар ца теша. Со Алла, а, барде Аллахо аятехь боху, хӀинца хьо Аллахо бохучунна теша вуй? ХӀун дера цо бохуш, а бохучунна ца теша ма. ТӀаккха чӀеран букъа тӀехь ду аьлла, иштта теша ву кхо, теша ма, теша ма, теша. Дала бахьа тешар ву. Хатта деза. Дела Ӏад тӀетан вай Аллах вуьйцуш, шай и Дела вийцуш ву Ӏакъ дацара Ӏийса, языческий буй а Дела вуй. Аллах вуьйцуш ду вай. Аллахо Къуръан чохь дӀаяздина, чӀеран букъа тӀехь ду аьлла дуьне. Хьо теша цунах? Халиф, хьо дӀабохург ца кхета моьтту. Цо вай бахьа сом тешар ву кхета, бац, вай хӀара шайн аьлча тӀе хӀунда ца лоцуш? До опыт ца хилар тера сурхос цхьаъ дийцих бакъдерг. Пленный ша кормит бе. И дика ду, хьан, иш нахана юкъахь дуьйцуш хилахь, нах буйлар буй хама гӀайгӀан эпа. Хьан дика ду, и дуьйцу вай. Аллах вой, пайхамар вой, переселение. А, давай, давай, вистулла. Ӏийса. Страусе хӀокху санна ду дуьне бохуш. Дита страусе хӀокху Ӏийса маршо вайла. А, и хӀу дара, пленныйш царна дика хила аьлла бахара, хӀу бохура, а? Кормите пленных. И пленныйш кормить ца бича хӀу хир ду, а? Хадер. ХӀу хир ду царна? Хадер. КъизалхӀир ю. Обычно нана лелош. Мацалла йийр ма бу уьш, буй царна яханца? Бу де, бу де. ТӀаккха велла волу пленник хьоьга дӀавахкур ма вац, вуй? Ага, дӀабохкархьама дийна буьтуш бу уьш боху ду. И дац цигахь. Мо дара, суна дийца ца далира. Хьайн луъучуьнга я бара, хьайн кара, дикал ба. Собар де, хӀокху хьажахь, хӀинца и хьоьга хаттар хьайга дича, цунна жоп хӀунца ва бу де, дӀабохкар хӀокху хьуна целый глава ма ю, Сахих Бухари, Муслим сборник чу вала, хӀокху названиг хьажахь. Европе дӀавош дика тӀелаьцна. Али, та деш ца вал со. Глава хьажа. Хьо дика тӀелаьцна, ала. Ой, бац, ца цецан, глава ю. ХӀокху глава ю. 109-я глава, продажа рабов. Чу вала, хьажа, хьайн дин Ӏамаде цхьа жима. Нах буьйлур бац вай. Продажа рабов, рабыш бу, пленныш, пленныш. А та жи пленныш, шах рабыш ца хуьлу. Ока буьйцуш долу тӀемалой бац, дуьхьал тӀом беш бу пленникаш. Хьан верза, цхьана мохкахь нах байина, цигара дийна биснарш хьа а балийна, хьакхаьчча уже рабыш ца хуьлу царах, ца хуьлу? Сер, суна ца хаьа, и кегош дерг хӀун ду. Тахана пурт бу буьйцург. Вай хӀокху экран тӀе хьажа, суна ца хаьа, хӀара хӀун гӀурт бу, хӀара хӀун дин ду. ХӀокху хьажа, название хьажа, 34-я книга, представь, книга торговых сделок. Прикинь, да, торговых сделок, хӀинца хьоьга цо бохург ма боху, цо арбах цо, и ма боху. 109-я глава, продажа рабов. Это, тӀаккха и рабыш, и пленныш хьакхаьчча, уже цӀа кхаьчча, рабыш хуьлуш бац цара. И рабыш мичара бовла моьтту хьуна, шаьш со раб хила мега хьан олий, хьан бовла моьтту хьуна уьш, Ӏийса? Рабыш лаьцна хӀунца, хӀунца нохчий чохь бацара суна уьш. И рабыш мичара бовла, понятие ю яц хьан и агӀор, откуда они берутся? Стигалара чу эгаш яьлла, бо хьан бовлуш, мича болуш бу уьш? И рабыш бац, шайн яа мала йоцуш болу нах бац, уьш, может, баьхкина шаьш добровольно иштта, рабыш бу, бац, вайн цхьана ден ца хаьа. Вай дийцам дуьйцур ду. Дика вогӀу. Делла, Ӏайса, уггар хала хӀума суна хӀун хета, тхан Ӏовдал ву мотт хетара. И вообще Ӏовдал валахьарина, Ӏовдал аьлла, Ӏад ду те вара, воччахь ву мотт хета, шкъа ву. Велахь, со Ӏадвита, вопрос ца луш хуьлий. А вопрос со чу веш, со вич ма вац. Со цхьа ца аьлча ца волура. Сайн ца гӀо аьлла бош хьийзош ву. Иза, хӀу чохь гина хьуна цхьацца нигаш сан. Цу тӀе крестик юьллу, не включать олуш, цхьа ник яжа, паргӀатчу ладуьйгӀуш. Ткъа чу волий, хьан цхьана дина ма бухара дац. Хьуна, Рабыш, хьуна хьайн кхоьллина бу царна иштта яздина. Хьуна хьайн вистхила некъ беза. Цундела ахь хьайн цӀе язйо, хьо мила ву хоуьйтуш хаза дона, не включаться иза чу ву хьо. Цундела иштта хьо цӀийне дискуссировать доккху, хӀун ду цигахь мел даьлларг? Галдаьлла хӀума дац, со деш стаг вац, Ӏадвитийша, и цхьа вопрос ю, рабыш. Халиф, представь, дин со Ӏа раб хила мега ву, яа ма йоцург хьан вухуш ву. Юха уже шен тӀе вай реза. Собар де, Ӏийса, хьоьга ца вуьту къамел деш ву, халифе къамел деш ву. Со Ӏа раб хила мега олий, хьан вогӀий тӀаккха шен уже тӀегӀерта болабелча, вода кхин цигара рабство пальвар олий. Цигара и веча, и юхане хьаваллалц Аллахо цуьнан Ӏамал къобал еш яц, цуьнан ламазаш, марханаш. И муха хуьлу те цигахь? Цхьа хӀума дац, Эльбра. Цхьа хӀума хьалаьцна. Так, хӀокху хӀума хӀара соьга отстоять далур ду аьлла. Цхьа меттиг яц дин чохь. Туьйранаш дуьйцуш, иштта Ӏийса санна, под шланг косить деш, под дебила косить деш. Хетий цхьа дӀахьийза, иштта. Иштта, короче, лицемерить дан дезаш ду кхузахь, хьо, дӀа куьг Ӏоьттина долу мел долу хӀума. Нуьцкъ боцучохь пуьчаш юьтуш, дӀахьийзош, цхьа лицемерить деш, это, такие еш, а нуьцкъ болчохь, бат хьалатош, ша корта боккху. Нуьцкъ болу меттара дӀахӀотто атта дора. Тахана вай цӀахь нуьцкъ ма буй боккха тӀехӀоьттина. Уггар буйагӀа импери яц, тахана Украина гуш ю вайна. Аса нехан санна чӀогӀа бала хьоьгуш ю, кху 40 миллион болуш а. Это, нуьцкъ царна тӀетосуш хӀума ма ду. Дера ду, дера ду. Просто аша хӀинца представить дайша, хӀара хӀинца ма-дарра вай цӀахь дӀадийца йиш елахь, хӀокхунах вешан цхьана шар чохь цхьа а вусар вара иза. Ткъа пӀелгаш тӀехь багара бала долуш, чохь дӀа а лечкъаш, эхь хеташ, ша деш вуй ламаз, деш вуй хаийта, иштта дӀадедар-кх, нийсса цхьана шар чохь. Тахана, Ӏайса, вай хӀун дийр дара хаьий? Вай маьрша хьайуьйлу, бала болуш маьждиг чу хьа а кхайкхина, шу котамаш яц, хьан защищать деш, хӀара дийцинарш, мулит динарш, муфтиш, шайла шу котамаш хьа а яьллина иза маьждиг чу. Центра уггар даккхий прямой трансляци еш, массо а маьждигехь дӀа а телевизорш хӀиттийна, яккхий. Хьовсал, нохчий, вай хӀинца бакъдолу дин хӀокху котамаш дӀадуьйцуьйту шуьга. Даппа хьала ор охьадуьллуш, переводаш йойтуш, это достоверно хьадисаш дӀадоьшуьйтуш, иза нохчашна шуьга 24 на 7, иза маьждиг чуьра ара а ца довлуьйтуш, дийнахь кху дика еттан хьакха, кхехкина хьакха, галнаш хьакхийта, кифтелеш хьакхийта, и хьакхарчий а ваша вай шуьга хӀара боьрша дин дуй, Ӏийса? Ма-дарра цу къоман дӀадуьйцу тардара. 24 на 7. Цхьана шар чохь юха шу цу маьждиг чу цхьа а вуьгуш, цу чу балбалай, балбалай аьлча, шу маьждиге цхьа а вогӀу ца вуьгуш, хӀинца-м тӀе а буттуш, ма балар дӀабохур буй бохуш, дӀа а кхоьруш, карахь ламазаш доцуш, дӀа а хуьттуш, ламаз дан кепаш хӀиттош, пока ницкъ болу дела, и ду цигахь дӀадоьдуш. Со уверенно, стопроцентно суна хаа хууш, соьца, соьца болх беш болу нах дӀа а бохуш, ламаз деш боцуш, вообще эца а ца оьцуш, ламаз дӀа а бохуш, просто дӀа а хуьттий, багахь цхьа хӀума доьшуш кепаш хӀиттош, цхьа хӀума доьшуш боцуш, вай хьалийта еш, арабина нах хаьа суна. Это, хӀара нуьцкъ цӀий байна латталуш хӀума дац хӀара, Ӏийса. Нуьцкъ дӀабаьлча меттехь нир йолчу дуьне, полный хача юьззина. ХӀинца, Ӏийса, хьан ду, Германия дӀахӀотта хьовсийша, Аллахьан закон, маликаш дохкуьйтур ду шуна цо 3000. Хьан дуьйлиш? Кхузахь хаьрга тӀеэца хьовсийша, иштта нохчи муха бу аша хьийзош? Бусалба боцург нохчи вац, вен веза, котамаш санна йоьур ю шу, иншаллахӀ, шуьга хьоьжуш цхьа де ду шуна бохуш. Цхьа любой пачхьалкхе дӀахӀоттайша шайн? А? Чё, кишка тонка? А? У Аллаха силёнок не хватает, да? Шу мала ва никад карахь яц, шу Аллахе бац, бац, ницкъ. Ши дин дӀахӀоттийта. Дела, ю ледара положение. Любой империя и, Ӏийса, цо шен низам дӀахӀоттош, нуьцкъ хӀоттош ду. ХӀинца Москва телефон етташ. Ва мел хаза ду хаьа шуна русский закон, Иванный закон. Иштта тхо закон царна Ӏайша, хӀаъ, шунаг нийса дац, шу дайшна никъ ца хаьара, шун низамаш лело ца хаьа. ХӀаъ, иштта телефон чу бисталуш уьш. ХӀаъ, и дӀадаккха и шайн и цхьа нохчий цхьа низамаш царна. ХӀаъ, Российский Федерацин Конституци царна. Телефон етташ хӀоттийна дуй цара, и цхьа нохчий, Российский Федерацин закон. Дац дера. Телефон етташ, бусалба дин ца хӀотто, Ӏийса, да. Это, хьехамаш беш ца хӀотто. Шуна мотт и просто. Шайн маьждиг шо тӀуллаг ши, иштта хӀотто. Ца хӀотто дера, Ӏийса. Ца хӀотто. Цу маьждиг чохь хаттар да, хаттарна жоп луш, иштта дискусси йолуш, хӀума хуьлуш далахь, и чу, хӀинца тахана даьржа чу буьйцу, ах, эхо, ах а гӀур бац. Цу чохь вистхила йиш яц. Это. Батт хьаттош я сразу, я участковый умолен. Это сразу из района мел, кто чем дышит, цу начальник милиции дӀадуьйцуш берш молланаш бу. ХӀоран кертахь дерг хӀун ду хаьа, хӀора чохь хӀун ду хаьа. Кто чем дышит, полный охьабуьллуш верг молла ву. Но кинош чохь хьажал, моменташ луш бацара папанаш. О, хӀун аьлла, мин аьлла, я согрешил, хӀун аьлла, олий. Расскажи, папа, пару словечек там Богу скажет за тебя, олий, твой адрес, сразу айдлег, да, адрес, ну, из, ма ду, айса, цхьа разница ма я. Это, я, ю ала, айса, цхьа муьртахь долчун, любой хӀуман муьрт молла мотт ца туху ала, айда. Дела воккхавар туху, ша вахь ма волу. Кабарг Зелиман и хӀума, и зе динарг мила вара? Алло, 25. Ӏийса. И Абарг Зелиман, цунах Абарг валар бахьана хӀун дара? Хьан даьккхира бахьана? Де даьккхира молла боху проститутко. Мердо, не зало ю акхойдан котам. Аллахи котам и. Мердо. Иштта ду-кх шу хьакхаделла хӀума, иштта ду-кх массанхьа, Ӏийса. А хӀинца аша хӀун боху, короче. ХӀинца аса кхин дӀабохучу, типа, шу муттича дуй лелам аша никъ а лело дацара шаьш лелош доцуш долу дин къомиг аша муха леладойту шаьш къобалдеш ду. Ну, иштта дебилизированный цхьа процентов 5-10 цхьа. Тхов дӀабадина, шаьш шуна хала совцор яцара и котамаш. Просто чуьра арабевлча герз дуй, церан кара кхачале, цигахь раз-раз аьлла нохчий, сема нохчий хила беза цигахь. Охара иццахь кхул хьалха телларг барий? Впервые нападём на кафиров и будем их убивать, бохуш, и цӀог дой йолаелларг яц, цунна и цӀумарта хӀума тоха ницкъ хатаьбар. Цунна и цӀоган кара мийра а тоьа дац, и яккхо. Цхьа жима ницкъ хилчахьана. Кхеташ адам дуй. Цхьа дакъа хьокху хила еза, шуьга юха а бийца тера, Ӏийса. Юха а шу нохчийн къам цӀе лакхарчийн, шу котамаш йий Аллахьа, юха шу йойда Ӏийса хачича дӀалоцуш йовда дӀагӀур ю Иисусе Христосе. Шу кхин йогӀу меттиг ма яц, бусалба пачхьалкхашкахь шу тӀелоцуш яц. ТӀелаьцча а Ӏийса, и вай бийцина болу лайш йий, церан болу мах бан бац шу цигахь. Шу вежарш шух лайш йо. Юха я дан йиш яц хьан цигара, Ӏийса. Представь де, хьан ламаз Аллахьо къобалдеш яц хьан цигара еддачу котам. Аса иштта образно боху, хьоьга ца боху, бусалбаниг йийна цигара йоди. Йо, ламаз къобал ма даза, Алла, Ӏарбош беза нах ма буй хьо, церан лай ву, хьо вада Алла оьгӀаз ву, трон тӀе вегош, етталуш. ХӀара, хӀара уже, Ӏийса, суна ца хаьара шуьга. ДогӀу ца кхеташ берш, я понимаю, ну, хӀара шайла дерьмо езаш йолуш. Цхьа мел хала хир ду шуна, шайн чохь дац и. И лицемерить дан. Уже наха, уже дӀадевзина, даьлла ма ду, массо Ӏуьргахула чудолчу а долуш кегош ма ду. Любой хӀума хьалацахь шу. Любой цхьа хӀума дац, цхьаъ отстоять долуш, цхьана метта тӀехӀотталуш вац кхунна. Ша ахь сан балаболица ца дахь, ша хьан веана хир вара иза, яа хӀума ца хилла, со хьан лай хир вара бохуш, и бидда ца бийцахь, кхин кхузахь тӀехӀотта абсолютно меттиг яц кхузахь. Хьан баьхкина, ша волчу хьеша баьхкина болу нахана маьлкъанаш а даош Ӏаш волу пайхамар волчу яа. Халид, Халид, ладу. Бусалба динахь и лайш, и рабыш бохуш буьйцуш хан яц. Сайн 6 шо деш шайна нах цецвуьйлу шайна, суна ца хаьа и система. Муха хилла кхетий, тӀаккха хӀинца ойла йина, Ма, чохь дуьйцуш дац, экран тӀе дӀахӀоттош муха хилла система. А, дуьйцуш ду, со а дӀаш ву, суна ца хаьа. Кхетий. И пленный, ас хӀинца сан дика ду цигахь, даже рабыш а, цигахь глава мира. Ну, цигахь мы захватили пленных бах, свои люди богатство. Муха хӀу аьлла хета, чу йотта меги царна иштта, чу ца волуш, аравала меги бохуш, пайхамаре хаьттара. И ю-кх хьан пленничун отношение бусалбане. А хьо ву охьахиъна, яа хӀума луш, уьш кхаба аьлла Аллахо. Ва деца аьлла, церан Ӏуьргаш кхаба аьлча тера ду, кхо-кхайге Ӏуьргаш дуй, уьш дузан латтаде аьлча тера ду, Аллахо хьан гара сурт. Яа хӀума латтина цара. Ца, Ӏийса, хӀу муьлха меттехь, цхьа меттиг, тӀехӀотталуш меттиг йовза хьуна бусалба дин, отстоять йолуш. По телефону хала дуй, Халиф? Уккал чу маузер хӀоттина дуьйцуш. Уккал чу, иштта тапча хӀоттина дуьйцуш, атта хуьлу бусалба дин, къамел дан нийса боху. Уккал чу тапча ортича дийца хӀума хир дац цхьа тӀаккха. Бакъдерг дойр ду ас сразу. Къар ца луш до конца дӀаваха ца веза. Бакъдерг дойр-м дац, дуьйцур дац, бакъдерг дойуш дац, дийцийта ма деза. Шу бакъдерг кхачаделча, шу иццахь кхойда, и ду шу, меччи, лож, цу тӀехь держаться деш ю аша. Шу дерьмо яц. Как весь русский мир, это, на мече и лжи держаться деш, любой идеологии. ХӀара дерьмо ю цу тӀехь держаться деш. Нуьцкъ царний, пуьчаш царний латтош хӀума ду хӀара. Нуьцкъ цӀий дӀабаьккхичара вообще хьокхар долуш дац боху, Ӏийса шу шаьш дац кхунах тешаш я дешаш, я цу Аллахье цхьа а аят пайхамаре цхьа а хьадис къобалдеш ма вац шу цхьаллиг цхьа. Хьабуьйш болу рабыш уьш лелам ца боху. Иштта лелабора бусалба ца хуьлуш ду тӀаккха хӀун ду? Цхьа лайш, цхьа лайш, иштта лелабора, лучший из людей бохуш. Алло, лучший из людей чара лелийнарг шу лелош, шу мурдаш. 1300 лет назад вайн вообще хӀун лаза, вообще дийцар, да? Хьалаьцна болу, ас хӀинца хьалаьцна лайна хӀун деш болу, дийцар, дера хьакъ вайна, дера хьакъ вайна де. Я, хьаверза, я, алло, 29-й. Яздина охьадиллина ду. Яздина охьадиллина ду, алло, 1400 лет. Аш шух придуркашара яздина охьадиллина. Вай дӀайоьшуш ду цу тӀе 1400 лет назад хӀун хилла. И цунах теша а теш, теш ма ву, иза книгах теш, да цу тӀехь долчунах теша ма веза. Хьоьга хьайн дийцина, хьо 1400 лет назад Ӏийна иштта, Музаммам гина иштта къобалдина ду ахь бусалба дин. Хьоьга пайхамарс иштта ала аьлла, Ӏийсас суна Аллахь гина хьуна хӀинца пещери чуьра вогӀуш хьуна Жабраилс тӀе а тӀайрина, цо хьан бохург, уверуй меня, иштта теш вогӀу вуй бусалба дин. Вай ца хаьа тов. Дера хаьа, дера хаьа, Къуръан тӀехь, хьадисашкахь боху, хӀун хуьлу цигахь, хьадуьйцуш ма ду вай, теша ма деза вай цунах. И мел дуьйцуш долу хӀуманна тӀе а гӀоттар, дӀа мича а гӀо веза хуьлу ма дац, массо а теченеш бекъа а белла хӀума гуш дац. Хьайн дайша леле бусалба дин лелош Ӏа ден, аттег и ду бара. Дайшан ца лелийна цхьа бусалба дин. Ламаз, марха шайн зуькарий болуш гӀийла. Къинхетамах долу ца луш, дӀалелчарна къинхетам вай бу хьуна. Ламаз муьлхачу аятехь ду аьлла? Абардин, муьлхачу аятехь ду аьлча, хӀун ала деза аса? Вай, хьай, цхьа болу дега церга хатта, и муьлха аятехь ду хьуна, тӀаьхьа лууш валахь, сан кӀезиг бала бу, и муьлха аятехь ду, мичара хаьа, тхо дара, дара, лам, маьждиге вахана вац 60 лет, цхьа Ӏаза. Тхо дена мичара хуур ду, мичахь ду? Да, вообще ца вахана. Цунна да, вот цул хьалха верг вообще ца вуьйцу ас. Хьуна тӀаккха дӀаволалуш баш, ша бохуш, дӀайолла хӀара ю. Цуьнан хан яхь дуьйта, намус и ца вахана. ХӀинца воьду, даккха воьду бохуш. Хан сиха дӀайоьду. ХӀинца воьду, тӀаккха волалуш хилар ю цхьа. Бусалба баша баша бохуш. Нахана тӀе цӀераш ма хӀоттийша, нохчийн къоман тӀе аьлла цӀе ма тасийша, бусалба нохчи хилалаш вац хилличи. Хьо хӀинца а ламаз дича марха кхаьбча, бусалба хила мотташ ву хьо иза. Ламаз деш ца хилча, ца хуьлу хьуна суна уже бусалба. Дика ду, всё, ламаз деш бусалба ца хуьлу. Дика ду, иццас оца. Аят номер ала, хьожур ву со, Аллахо боху, я хьо хьайгара балаболить еш вац, хьажа ма веза со. Бусулба керста къастош верг ламаз лу боху дешна. Суна мичара хьадал царна ца хаьа. А, хьайгара дуьйцуш ду и, аятехь ду и, хьадис, мичахь ду и? Маьждигехь молла деш даг ву, молла. Моллан дӀаяхьа, моллан петух яра, моллан балабол яра, молло бакъдерг ца дуьйцу. Ас хьоьга аят номер, хьадис номер ала боху, ас хӀинца Аллахо боху, ца боху, я хьо балабол яц, хьажа ма веза со. Дела, аса дийцар бен суна ца хаьа. И ду-кх, хьайн ца хуург ма дийца тӀаккха, Ӏийса. И ду-кх хьан тешар, хьан дерг бусалба динах тешар. И хьо моллех тешаш ву, хьо ни хрена цхьа а Делах тешаш вац, ни хрена никъ а цхьанне аятах тешаш вац, цхьа а пайхамарах тешаш вац. Хьо моллех тешаш ву, Ӏийса. И ма ду шуьга дуьйцуш дерг. Тхо бусалба ду, тхо бусалба динах тешаш ду. Хьан, цхьа кӀад, цхьа аят, цхьа хьадис деш а вац, хьо представь. Моллех тешаш ву со ала, Аллахах, Делах ца тешаш, Кришнах ца тешаш, со моллах тешаш ала хӀинца дуьйна. Дела да, вохара тирош даг вохара. Диканиг лууш волчу тӀе ца лоцуш. Цхьа дог эш отвечать до. Дог со диканиг, суна диканиг хила лууш. Суна диканиг хила лууш, хьо вала, нохчийн къоман хӀума дац, и цунна тӀе хӀотта, иштта чопаш баьхкаш. Суна диканиг хир ду-кх ахь динарг. Вай нохчий хӀума тӀехӀоьттина вац, вай бусулба дин защищать деш, нохчий дин ма ду защищать деш. Нохчий дин Ӏарбой маттахь хуьлу. 29. Нохчий дин Ӏарбой маттахь какого хрена даздина ду, эр дара яс вай. Иза нохчий маттахь религи дош дац, и цунна муха олу религи нохчий маттахь? Ду и ца хаьара. Наложница муха олу нохчий маттахь? Нохчий дин ду. Тхо дер дац, нохчий маттахь религи дош дац, дин говр ю. Нохчий маттахь хӀара, дин хӀара вай дала нохчий маттахь яздина тептарш хила дезара. Нохчий маттахь дала, Дала боху аьлла яздина, хӀунда Дела ма вац вуьйцург. Аллах предостерегает, Аллах хӀунединг, Аллах хӀунединг сказал бохуш. Кхуза цхьана меттехь суна Дела хьахош суна хеза дац. Дела ма вац чу чохь вуьйцург. Нохчашна тӀулг такие еш, да, Дала минединг аьлла, Дала минединг, представь, де вообще, Дала аьлла бохуш, Далла тӀе харцо кхуьуш, шу шайн Аллах вац, и хьан милаш жим-жим валош, хьан валий-кх ши? Ну, хӀинца хӀун боху аша, уже хьовса а хьовсина настроениеш, так, вай алсам ду те, кӀезиг ду те. Шаьш чуьтта шайгахь нуьцкъ бу бац шаьш, дукха ма, Дела мукъалахь ма ала, со ваша, иншаллах ала. Дала бу хаста ма ала, со ваша, алхьамдулиллах ала. Ва уьш дӀа ма дуьйла шу жим-жим. Эда, йо до тӀаьхьарий уже ша кхин алсам долчийнехь. Хала вола, дег вац боху аша. Ӏумар бин Хаттабас аьлла-кх и. Юха тхан хьа а яьллина, хьовсана вай Ӏумар бин Хаттаб, хӀу йо хьовси вай Делан аьлла. Хьо чӀогӀа кӀант хилча тера ду. Ай, вообще, представь, де, йийцуш йолу стаг яц, котам ша ма яр йолу. Вообще нохчашна юкъахь стаг ю аьлла йийцуш йолуш хӀума яц, хӀокху къонах ву бохуш хьавалинарг. Вай собар ду, дика ду, шуна и хетий? Нохчий бу, церан маьршо дӀахедо йиш яц нохчий цхьана адамийн. Давай, манатикаш собрать, уматывай, хетий, тӀе таӀе. Пошёл нахрен, короче, вало хьай ду. Коч тӀе ю, хьай коьрта йовлакх тӀе ю, хьай Ӏумар Хаттабас аьлларг цигахь, Ӏарбой хьайн халкъ болуш гой, царна тӀе а вахана, цаьрга бохур ду. А Ӏумар бин Хаттаб сказал: «Кто танцует и поёт, не мужчина», бохуш, цигахь дуьйцур ду хьай. Дика дуй? Цар цигахь хьожур ву хьо, дукха дойту, ца дойту хьайга къамелаш. Иццал Ӏовдал хуьлуш ма ца волу Ӏийса, хилча иццал дӀаяьлла хӀума муха хир ю, представь де, иццал дӀа муха йоккхуьйтур ю хьайн Ӏарбо туьйраниг. Ма нохчий халхар дац, и нохчий дайша охьабилла юкъаметтиг ма ю, и доьзал кхуллуш. Институт образования семьи ма ю, церан шайн къа а хьегна шайн, хьаверза, иза махкахь, и доьзал, и шаби, это, и хӀума полный контроль еш, шен тхьамда а волуш, зудабераш царна урамера, зуда йо, шен зудабераш санна цара жоп, чуьччу гергарлонаш цара, тайпа дукха хьенан хӀун ду, гизало, дӀадолуш шех сацош, тайпанера хилчи Ӏийса, хаза нехан сан мощный институт ма, шу хьала а дой, тӀе бехделла-кх и цунна. ХӀунда диниг, йоӀ халах йолуш товш яц, хӀунда диниг, хьаста цхьа эцар сетташ ца гина хьуна, хӀунда диниг. Ва собар де, сетташ ца гина хьуна, дегӀ меттах ца дохуш хьуна, робот хӀунца ма вац, йоӀ хала ма вер дегӀ меттах ца. Хьо боьрша йоцу хӀума хьайн гӀуллакх доцуш, Ӏуьрга а ца хьоьжуш, хетий хьо? Таг йоцу хӀума хьайн гӀуллакх доцуш, лаьтташ йолу хӀумаш ца хьоьжуш, церан хала, церан исполнение, церан хала, хӀинца аса доцу, хӀокхара пример ялош, шаьш санна йолу суьйлий яц догу, цӀармат лелаш, уьш гойту хӀокхара. Шен нохчий духар а доьху, йоӀ нохчий духар а доьху, кӀант вайн халкъ ца валиччарна, цу юкъахь иштта тахана аша лелош дерг хир ма дац цу юкъахь. Иштта институт ма йий. Халахвала луур дуй нехан барамехь, хьайна барамехь. Шен нохчий духар а доьху да деза, йоӀ кӀант дӀадаьлла-кх. Хьуна цунна лаьтташ ни хрена гур яц тӀаккха. Это, уьш хьовсур бу. Халахвала ца лууш йолу йоӀ и, халахвала ца лууш йолу кӀант хьожур ву халахболу болчаьрга. ДӀадаьлла-кх и тӀаккха. ХӀара шу иза вацара, шу АллахӀе лом дацара, имам Шамил боху. Котам яцара АллахӀе цициг. Цо хьан кхоччуш проститутка ша ма-дарра долу. И сразу и цо дӀадоладелла кхахьпа гой, пайхамар педофил санна, хьан еъначуьнга котам, и, приниженном состоянии деана. Ялха-йилха, нуне шен мулит дина, шен цхьа жине. Нуне, и хӀума дӀадаккха деза, и хьийсти бохуш, бохуш. ХӀара шу петух ма йолаелла иштта. Ӏийса, шуьга дӀадуьйцуш дерг хӀара ма ду шу, шу шайн цхьа жимма а дац, шайх цхьа хӀума тарлой, уже ойла а хила, тӀеми дийла дуьйлало шу. И чу хӀуман чу гӀула, аша до шайн чохь хьара лелош, ватӀа тӀохал дӀа ма ду шуна, шу хӀокху чу хуьлу, там, приближённый к Богу, там, правая рука хила гӀерташ. Наместники Бога на земле хила гӀерташ. Цхьа хирна яьлла шуна, кхетий? Цу къоман мел долу хӀуманах ца дезаш. Цхьа тӀема а довлий, тӀе лакхара чу хьоьжуш, цхьа базар кего дуьйлало шу. Иштта имам Шамил боху, петух ма йолаелла, хьийсти бохург дуй, нах йоӀ кӀант довза меттиг. Шаьш шиъ доьдуш ма ца хилла ши цига. И шаьш шиъ цига догӀучи Ӏийса, тахана йолу базар шаьц хьуна, кхетий, цигахь хьайна хаьа хьуна, страшно хӀума ду, короче, и дагадеъний хаьа, сразу дӀакъажор ма ву, кхетий, шайн йоӀ, иццал серьёзно ма ду. И меттиг, и цхьа йисте нах хи эца бохуш, хӀара шиъ цигахь лаьтташ долуш, кхин шиъ, кхин итт тӀе бахка йиш йолуш положение ма хиллий, и хи йисте бохург аьлча, шуна тахана санна, сакъера бохург, цхьа и движение, шу коьрта чохь долу движение ма дац цигахь. Иццал оьзда, иццал хаза и хӀума долу, и шу имам Шамил Аллахе петух яц еана йолу. И дӀадаккхийтина-кх иза. Ма байа аьлла нохчо цуьнга, я ерзал котам. Ма байа лахьана, короче, Ӏуьрг сацийла аьлла. Аьлла меттигаш йогӀу. ТӀаккха хӀинца хьалхе ду аьлла, ца бойуш Ӏад Ӏийна и. Кхетий, Ӏийса? А тахана и олуш берш бац, и ма байа, иштта хӀара хӀума ду, я лартӀахь хӀума ду, цу хенахь иштта де, хӀара хӀинца оха ма байа боху, чохь дермо и, шайн ковырять ца дина, хӀора дийнахь кегош аша. ХӀинца оха ма байа боху, хӀара даши шаьтта гӀертачун. ХӀинца и Шамиллиг и цара цу хенахь а ма аьллий, Шамил сецца хьалхе ду аьлла. Ну, шу хӀун Ӏалаш луй ца хаьа шуна. И Шамил, шу Шамиллара ду те, суьйли ду шу, Ӏийса? ДӀавоьду, как обычно. Хала. Шал ду хьоьга. Оха мел волчаьрга. Ма хаза. ЦӀена объяснять до, дам боккъал. Дела со. Цуьнан дуьйцуш хӀума дац иза, цуьнган хьахули долу. Нах ма боху, чохь ло а дуьйцуш, Ӏаш кхета, нах кхето ма бези. ХӀорш нахана тӀуьллуг ю, чуьйла лелаш. Это, и ма дуй, вай задача нах кхетабар дохар. Годами лергаш тӀе гарзанаш ихкам болу. Дала боху бохуш, цӀог йойуш. Кхета, Дала никъ а ца боху, цхьаммо цхьа аьлла а дац. ХӀара хӀокху почтальон ваийтина, хӀокхо аьлларг дуьйцур ду вай хӀинца дуьйна. ХӀара, ну, трон тӀехь хи Ӏаш вай гуй. Не, цунна Ӏийсан карадо хӀума. Къинхетам хила безий, Аллахах теша везий, молланаш дуьйцучух, хӀунда ша Аллахах теша, бо хӀинца ша молла теша бара цо. Иштта хьо муха моллас дийцина вац, амма Аллахах теша ма вац, я пайхамарах теша, я Къуръанах теша вац, я хьадисах теша вац, я иштта деш а вац. Молло дуьйцучунах теша, да, моллах теша ву-кх. А тӀаккха цунна тидам ма ца бо цо. Ему только вперёд. Кхетий, только вперёд. ТӀетаӀо езаш ю. Ай, хьайн Ӏамал е, хьайн ламаз де, Делах теша. Нохчийн динца иштта ма дац. Нохчийн динца иштта ма ду. Ва иштта ма хилла, хӀара ма хилла. Понимаешь, вот эти вещи, они Нохчийн дин хилла а ца хилла, нохчийн дин дан а дац, нохчийн Делах. Это Ӏарбойн дин аьлла ду хӀара. Вай дайша цундела, нехан дино ишлахь воссина аьлла. Кица а ду вай доццара, ша дегара дирмо йий. Вай дайша вайн дитан послание, хаза нехан санна ду, онда бух болуш. Нехан дино ишлахь воссина аьлла. Нехан говрахь гена ца воьду боху дуй, гӀе, дӀа гӀаш динца вай бидла охьавоссор ву боху, болоти чу. Ишал болот бу. Это вай маттахь религи дош дан а дац. Ас кегина, ас лахале, суна-м ца шайн карда хьада, хӀара догӀун религи дош аьлла. Суна-м ца карина, я наложница дош ца карина суна. Геннара. И лелина Ӏари хир дара вай, и дош а хир дара, важа наложница дош а хир дара, религи дош а хир дара. Ца лелина, цкъа нохча цхьа дин лелина дац. Динехь цхьа динехь бу моьттуш лелларш хир бу, ну, нохчийн дин ду аьлла, вай религи ю аьлла, то есть динан говр ю, говраш-м хилла нохчийн шорта, цхьанне йоцчийна, ну, религи-м ца хилла. Хилла боху еш, хьаял вай, хьовсур ду, хьаделлитал, хьадел. Хала динна Ӏасанах аьлла вай, нохчаша. Шен кӀантаца валол кӀант аьлла тӀаьхьахӀоттийча, тап аьлла кӀант Ӏат Ӏаш хилла, да Ӏат Ӏаш хилла, тӀаьххьара дас аьлла. Иза Ӏасана гӀор толлуьйла дера, цхьа приход тухуш, цхьа баккхийчаьрга забар еш, шен дин санна бу и аьлла боху, уже поддержка ма йи, иза дин ву, иза говр ву а ма йи, хьуна поддержка, цхьа передвижение, передвижение еш йолу хӀума йолу дера, и Ӏашена гӀо деш хӀума йолу дера, иштта аьлла, ну, религи дош, иштта караден суна аьлла, иштта хӀокхунах олуш хилла-кх религи аьлла. Да ма дац и? Да хӀунда дац и, цара ца лелийна дера? Цхьа динна. Хилла дац. Цхьа динна аьлча, юкъа нийса цхьа религи ца лелийна-кх вай дайша. Вай дайша Делах тешаш хилла-кх. А ша дерг кхоьллинарг ву аьлла, шайн кхетам чохь. ХӀорш ша бу-кх книгаш чохь. ХӀумаш язйина, хӀара ву-кх Дела аьлла, иштта деш бу хӀорш, а вай дайша шайн кхетам, шайн коьрта чохь. Шайн подсознание иштта примерно хир ду-кх аьлла. Но цунах язйина даже, цу шайн болу кхетам, цу хенахь цара база а бина, охьабиллинехь, цхьа зама йогӀур ю, кхетам гена баьлла, нах бойла бу вай тӀаьхьенах аьлла. Ца язйина, нийса ца яз, Дала сий дойла цара, Дела реза хуьлда цара, хаза нехан санна хьекъал долуш, законна кӀентий хилла-кх уьш. Тахана пӀелгаш Ӏитта меттиг хир яра. Хьажа, хӀей, шу Дала хӀу боху? ХӀокху хьажа, шу Дала хӀу аьлла бохуш. ХӀокхара пӀелгаш Ӏуьттуш дийша а гӀовта а дуьтур дацара-кх вай. И бакъ ду. И религи вайна, нохчий вай дайшна, хӀилла дуй, хӀилла. И хетта. Хьажал, хӀара стаг хӀилла лелош ву, хӀокхунца хӀилла ду. ТӀаккха оцу хӀилланца дуьзаш долу маьӀнаш жоьлка ю, ва хьо Ӏехавар ду, хьо тилавар ду, Аллахо боху, ша ву наилучший из хитрецов. Представь, да? Вообще, и вообще, да, царна и сравни, Дала какого хрена деш ду хитрит? Хитрит ца дичи, гӀуллакхаш ца нислуш Дела, суна ца хета иштта Дела хила йиш ю аьлла, хьекъало хьан ца лоций? Хитрит. Какого чёрта нужно хитрить Богу? Это вообще что такое? Хитрит хӀунда деш ду цо? ХӀилла ду. Корматалла, корматалла олу вай, хьайн да лелла корматаллца вахахь олуш хеза-кх суна жимчохь дуьйна. Хьайн да лелла корматаллца. Аса ма хьажа, цхьа хӀума аьлла, тӀаккха и ша хитрец ву шуна бохуш, и дийца хӀун дан дуьйцуш ду цо? И вообще, как это понять? И хӀун къамел ду? Со ву лучший, Аллах наилучший из хитрецов. И вообще, и яздинарг, и коьртан, Закан-Юрт, диканиг лечебница, психологаш, психиатр. Хьажал, 21 том яра соьгахь Ленинан книгаш, сан лулахо, гӀаскхи яра, милара хӀинца ца хаьа суна, БТР-ш ялийна, сан дом чохь чӀа дӀахьаькхира оцу зудчо. Юха ас, эххар ша хьалаьтташ дона, цуьнан къена да вара гӀалахь Ӏаш. И цхьа Делан къинхетамца карийначул тӀаьхьа, цо оцу суна дуьхьал йолу шен квартире кехаташ суна хьаделира. На, эта квартира твоя, всё, извожа. ХӀунда хӀун ала еш вара те со? Короче, цо цхьа чӀогӀа система гучуяьккхинера суна. Иза дагахь ас эр ду сайн дела. Так, ладно, кхидӀа дийца иштта. ХӀа, насчёт и хӀилла дарий вайшимма дуьйцуш йолу, хитрец, там, вот это всё. ХӀа, Ленин аьлла движение яра-кх аса йолийна, хьажал. 21 том цунна чохь карийра суна. Ас где-то 12 книга йийши. Короче, Ленинс кегош болу гӀурт бац. Иза бу-кх оцу кхеран арабский и пророк вуй, цо кегош болу. Иза же, вот и ала гӀерташ ву-кх. Имперская, захватническая, фашистская, человеконенавистническая идеология шу уьш. Имперская. Империя кхуллучу хенахь хилла хӀинца пуьчаш, ямартлонаш, цӀе, къелонаш, массо а хӀума шайла инструмент использовать еш ю. Вот, вот. Из один в одно. Из пророк, из Коран, из хадис, из хӀунанаш, хӀунанаш. То же самое. И 22-й том, полностью 22 книги уьш Ленин связан. И 22-й ца карийра суна квартира чохь. ХӀума яздина Ленин. Хьанах лаьцна? Арадоккхуш хӀума яздина те? Кавказ яра цо юьйцуш. Короче, Кавказ дӀахеца йиш яц аьлла дара. Ни в коем случае. Россия даже распади йодахь даже дӀахеца йиш яц бара Кавказ. ХӀунда аьлча цу чохь ещё не обследованы горы, Кавказ, Эльбрус, гараш буй вай. Эльбрус чохь и ю вулкан. ТӀаккха и вулкан тахана чипаш хӀиттина, как он дышит, как он живёт, ша дагге наблюдать деш, компьютерш ю цунна хӀиттина. И нана йоккха пещера ю иза, оцу лам чу а вахана, оцу чохь и къемат де ду цу чохь. Видеош гина суна. И меттах ялахь, Китайхь, Японехь санна вулканаш меттах йолахь, ега Кавказ шен ден мерах дӀаволуш ю. Ну, то же самое предсказывал Ленин. Кавказ чуьра вулкан. Ленин пайхамар хилла. Ленин пайхамар хилла, представь, не? Да. А потом он создал революцию. Вот, да, оцу революцию. И пайхамар ша беш, и задний приводный ма волуш, и хӀун ду те, ам дика-м дац цунна дагахь. Ва хила, армехь хилла со, соьца узбекаш, таджикаш, армянаш, Ӏарбой, ша мел йолу и дуьненахь мел йолу наци боху санна хилла со часто. Чуркаш аьлла. Ламаз деш хилий те Ленин? Чурки аьллара-кх ас царах. А ну, чурка, иди сюда, олий, телефон твой, гӀор олий, хьа а эккхий. Ӏуьллу цхьа капитан по вооружению, хӀун ю хӀара, кхивег, ягге и званеш йолу нах. ТӀаьхьара замполит вац, политик. Гнать еш волу. Оцо и вара соьца, сан воккха мостагӀа хилла-кх. Ас гуттар а иштта на дистанции латтавора иза, и в конце хӀун дира хаьий хьуна цо суна? 91-м году ду-кх. Аса демобилизоваться дан где-то кхо бутт хан йисина сан цӀа ваха. Бехк ма билла, хинчу кхийтира суна. Бун чу аьллера. ХӀара цхьа колбаса дара суна. Шен да ма вац. Хьалха кегий долчу хьаьнкарш кхаьчча, хьенан бун чу аьллера. Алар баккхийчара. Хьенан бун чу иккхина. ДогӀу шуна? Кхерийча и совца боху ма ду иза. Ох, я, Дала бехьа къинхетам. Шабаш ламаш тӀехь бу массо тахаджуд дац а дена. Пармат. Ламаз да вац, Пармат. Ми Аллаху лиман хьамда, мегон хаит. Ма валаш кӀорге дам суна ца хиъна дац. Соьга единственное хӀун бара, а? Хьайна лаьа 10 ракаӀат де по две сунны завершаешь, и цхьа ракаӀат де бохуш. Цхьана буса дина аса. Действительно, къамел дац, да, по два ракаӀата 10 доза. Тахаджуд, тахаджуд. Никадаш деш. Хай, хай. Царна сот ма леза. Бисмилла, ала. ДӀавидац. Дела дуьхьа волу аса. Айса куьг любой хӀуманна тӀе кхордош, ког боккхуш, Дела дуьхьа. ДӀавуьйшучу Дела дуьхьа, самаваьллачу Дела шен дуьхьа. Иштта ду сан нигат. ТӀаккха чем я дышу, вздох, выдох. Шадерг Дела дуьхьа. ЦӀена хила деза. Оцу уровне хьал ца бовлу уьш, Халиф, и ду церан доьхнарг. Кхетий? Это всё в крови, это всё в крови. ТӀаккха вай цӀий лечкъош буй хаьий хьуна? ХӀара дуьнено лечкъош ду хьуна вай цӀий. Хьо цхьа жимма могуш воцуш хилча, дӀорра а вале, анализаш хьан оьцу бохуш, хьан цӀийнан хьовса а хьовсий, чу чохь дерг а, и вирус, клеткаш, меткаш, там вот это всё генетическое, на самом деле твою кровь сохраняют и вливают, добавляют в общую кровяную биржевую систему. Оно там сохраняется. ТӀаккха уггар цӀена латтош дерг, дуьнен тӀехь мел долу цӀий, нохчийн цӀий ду. Стаг могуш воцуш хуьлу, анализаш дӀалуш хуьлу, кхин а хуьлу цӀий дуй ши. Но всё равно эта кровь не пропадает. Она общий церан хӀу йора, чу дӀакхеташ ду. Понимаешь? И когда экстренный цхьа, всё, цӀий ца хилча йиш йоцуш положение ма яьллина, они что делают? Они крик дают медицине. Оцо. Так, вторая плюс кровь деза, родственник веза, маьхчахой, жижахой, доттагӀой, ша верг гӀувволу хьалаьлла, хӀинца цӀийнаш дӀало шайн пхьаьрсаш.